والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Dalam surat Maryam Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Lakinadh zalimuna al-yawma fi dhalalim mubin. Pendengaran mereka akan menjadi jelas dan juga penglihatan mereka ketika mereka datang kepada kami. Akan tetapi orang-orang yang zalim pada hari ini, yakni di dunia, fi dhalalim mubin, dalam kesesatan yang nyata. Berbicara tentang dua keadaan manusia, di mana ketika berada di dunia mereka itu lalai, tidak mahu menggunakan pendengarannya untuk mendengarkan kebenaran, tidak mahu menggunakan penglihatannya untuk melihat kebenaran. Sehingga nanti di hari kiamat barulah nampak jelas. Kebenaran akan didengar dengan jelas, kebenaran akan dilihat dengan jelas. Tapi tak ada lagi guna mendengar pendengaran yang benar pada ketika itu atau melihat kebenaran pada ketika itu. Karena di hari kiamat bukan masa untuk kita menerima kebenaran, tetapi di hari kiamat adalah untuk menerima balasan. Di dunia, kita untuk mencari kebenaran, mendengar kebenaran, untuk membenarkan dan mengimaninya. Di akhirat adalah balasannya. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dua wasilah untuk mengenali kebenaran. Yang pertama telinga, yang kedua adalah penglihatan. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menjadikan dua ini laluan kepada hati untuk memahami, dan manusia ini selagi akalnya itu sehat, maka ada wasilah untuk akal paham. Walaupun terkadang ada beberapa organ yang cacat. Selagi mana akal sehat dan dua ini sehat, pendengaran dan juga penglihatan, maka akal boleh mengesan, memahami melalui dua laluan ini. Ada kalanya daripada satu laluan akal boleh paham. Kita kalau tengok berita, ada orang bergerak ke tepi itu macam mana? Bahasa isyarat, mata boleh tengok, telinga tak boleh dengar, tapi boleh paham. Ada kalanya orang itu mendengar tapi matanya buta. Ketika menggunakan Quran Braille, dia boleh baca Quran, bahkan boleh hafal Quran walaupun matanya tak boleh melihat. Keajaiban Allah Subhanahu wa taala jadikan untuk manusia dengan dijadikan dua laluan. Kalau satu gagal, yang satu lagi berfungsi. Akan tetapi bila manusia diberi kedua-duanya sehat, matanya sehat, telinganya sehat, lalu tidak mahu menerima kebenaran, big problem. Dengar, kalau akal tidak sehat, dia tak boleh paham apa yang dilihat dan apa yang didengar. Jadi tiga perkara penting. Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran dan juga penglihatan dan juga hati. Ini markasnya, sentralnya dalam sini. Apa yang subhanallah, kita ini diberikan oleh Allah kekuatan
dan kecepatan untuk menangkap segala sesuatu yang boleh dikesan oleh mata dan memberikan info kepada hati dan terungkap melalui lisan dalam masa yang secepat kilat. Mata ini kalau saya nampak di hadapan ada berapa benda saya nampak dengan mata ini. Secepat mana hati boleh paham dengan apa yang saya nampak. Saya nampak ada lampu, ada aircon, ada kamera, ada tirai, ada orang ramai. Berapa banyak mata ini boleh mengesan. Dan berapa cepatnya apa yang dikesan oleh mata untuk diinfokan kepada hati. Dan hati boleh memberikan info kepada orang lain melalui lisan. Ya subhanallah. Siapa boleh buat macam tu? Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Ketika itu mereka baru melihat, baru mendengar, tetapi tak ada guna lagi. Allah berfirman, lakin adh-dhalimun al-yawma fi dhalalin mubin. Tapi orang-orang zalim ketika di dunia ini berada dalam kesesatan, tidak mahu menggunakan matanya untuk melihat kebenaran, tak mahu menggunakan telinganya mendengarkan kebenaran, sehingga di hari kiamat nanti mereka akan menyesal. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Andailah ketika di dunia kami mendengar dan kami paham, maka kami tak golongan orang penghuni neraka syair. Di dunia bukan tuli, di dunia bukan gila. Akalnya ada, pendengarannya ada, tapi tidak digunakan untuk menerima kebenaran. Yauma taral, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mensifatkan tentang golongan orang-orang mujrim ketika digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang mereka orang-orang mujrimin, nakisu ru'usihim ila rabbihim. Tunduk kepalanya, tak boleh angkat lagi. Di dunia bongkak. Di dunia tunjuk I am professor. Di dunia nak tunjuk penemuannya. Di dunia sombong. Nanti di akhirat, kalau apa yang dijumpainya di dunia itu tidak membawa dia beriman kepada Allah, hanya tunduk kepalanya, tak boleh nak angkat. Nakisu ru'usihim ila rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Allah, kembalikan aku ke dunia. Hari ini aku dah tengok. Hari ini aku dah melihat. Di dunia kamu buta. Di dunia kamu tuli. Melihat, mendengar, tapi tidak mahu memahami daripada apa yang dilihat dan didengar. Mereka mengatakan farji'na na'mal salihan. Kita nak kembali ke dunia untuk kita beramal saleh. Inna muqinun. Saat ini kami yakin. Mana boleh. Kalau sudah sampai sana tak ada tiket balik, one way tiket ke akhirat. Di sini kita masih ada peluang untuk insaf. Di sini kita ada peluang untuk rujuk. Di sini kita ada peluang untuk menyesal. Di sana tak ada. Penyesalan yang tak bermakna. Wa anzirhum yawmal hasrati. Idh qudiyal amru wa hum fi ghaflatin la yu'minun. Ya Allah. Berikan peringatan kepada mereka, wahai Rasulullah Muhammad, yang tak mahu mendengar dan tak mahu melihat kebenaran. Akan apa mereka perlu diberi peringatan? Peringatan ini selalunya sesuatu yang berbahaya. Orang kalau diberi warning, sesuatu yang berbahaya akan berlaku. Kalau kita nampak traffic light itu kuning, itu warning. Hati-hati. Atau kalau kita nampak selekoh tajam, dia bagi tanda signboard, bagi tahu selekoh itu tajam, maka kita berhati-hati. Itu indar. Bila digunakan indar, peringatan dalam Quran, sesuatu bahaya yang akan dihadapi. Apakah bahaya itu? Yaumal hasrah, hari penyesalan. Idh qudiyal amru, ketika semuanya sudah diselesaikan, maknanya khalas, waktu sudah habis, kiamat sudah terjadi. Wa hum fi ghaflatin, sementara mereka ketika berada di dunia, ghaflah, lalai, la yu'minun, tidak beriman. Salah satu nama hari kiamat itu yaumal hasrah. Hasrah, penyesalan.
Setiap nama kepada hari kiamat ada kaitan dengan situasi yang berlaku pada hari kiamat. Dikatakan hari kiamat itu Yaumul Nusyur, hari perhimpunan, karena semua orang dihimpunkan di satu padang. Hari kiamat diberi nama Yaumul Khuruj, hari keluar, karena hari kiamat orang keluar daripada kubur. Dikatakan Yaumul Ba'ats, dibangkitkan, karena yang mati dibangkitkan semuanya. Al-Khuruj, keluar dari kuburnya. Al-Ba'ats, itu nyawanya dikembalikan dan dihidupkan. Ada sebab kenapa diberi nama dengan nama-nama tersebut. Diberi nama Yaumul Khulud, hari kekal, karena di hari kiamat nanti tiada lagi kematian, kekal. Ini beberapa nama daripada nama-nama hari kiamat. Dan banyak lagi, Yaumul Ghasyiyah, Yaumul Qiyamah. Diberi nama hari kiamat. Kenapa dia hari kiamat daripada qiyam? Karena orang pada waktu itu semuanya berdiri, tak ada yang duduk. Dan setiap nama pada hari kiamat yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran ada sebab kenapa diberi nama dengan nama tersebut. Dalam ayat ini Allah menyatakan wa anzirhum yaumal hasrah. Beritahukan kepada mereka akan peringatan, wahai Rasulullah Muhammad, tentang hari penyesalan. Manusia kalau menyesal di dunia, ada masa untuk mereka insaf dan memperbaiki atas kesilapan yang berlaku karena sudah menyesal. Orang bila menyesal melakukan dosa, dia boleh bertaubat. Bila dia melakukan perbuatan salah dengan orang menyesal, dia boleh memohon maaf. Menyesal berfaedah di dunia. Tapi di akhirat tidak ada penyesalan yang berfaedah. Yang ada penyesalan yang tak bermanfaat, yang tak memberikan apa-apa benefit kepada orang yang menyesal pada waktu itu. Dan perlu kita tahu kalau di akhirat ada pelbagai macam bentuk penyesalan. Jangankan orang yang masuk neraka menyesal. Orang masuk syurga pun menyesal. Supaya kita dapat bayangkan kalau orang di syurga pun menyesal, macam mana di neraka. Atas dasar apa orang di syurga menyesal? Menyesal atas terlepas masa yang tak digunakan, yang kalau dimanfaatkan olehnya ketika hidup di dunia dengan amalan yang baik, dia nampak pahalanya di syurga. Orang masuk syurga nampak ini pahala ini, pahala ini, pahala ini. Allah menyesal, kenapa tak banyak aku buat amal di dunia itu supaya banyak pahala diberikan. La yatahassar ahlul jannah fil jannah illa ala sa'atan marrat bihim lam yadhkurillaha ta'ala fiha. Tidaklah seorang di syurga itu menyesal ke atas sesuatu, melainkan mereka menyesal karena melepaskan masa di dunia tidak digunakan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu saat tak digunakan berzikir kepada Allah sudah pun disesali. Bagaimana dengan 1 jam di hadapan komputer atau iPad dengan Facebook atau komen atau berita-berita yang tak berfaedah, belum lagi cek komen. Orang kadang-kadang zaman sekarang tengok berita bukan tengok beritanya, tengok komennya dulu. Yang bercakap pun kadang-kadang juga tengok apa komen orang. Tapi nak belajar tengok macam mana mentaliti manusia. Wa anzirhum yawmal hasrah. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang mereka yang menyesal di hari kiamat. Apakah maksud penyesalan? Di dalam Al-Quran digambarkan yawma ya'addu-dhalimu ala yadayhi. Di hari orang-orang yang zalim, di hari kiamat nanti orang-orang yang zalim menyesal dengan menggigit jarinya.
Kiasan orang menyesal. Nggak digigit jari itu sampai habis jari itu. Bukan menggigit perlahan, gigit sampai habis. Bila habis satu dipindah kepada jari yang berikutnya. Bila habis jarinya ditumbuhkan balik oleh Allah Subhanahu wa taala, nak gambarkan betapa menyesal yang tak berguna pada ketika itu. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katanya, penyesalan yang paling yang paling dahsyat, yang tak ada lagi nak digambarkan, ada lagi penyesalan yang lebih daripada itu, yaitu ketika orang berada dalam syurga dimasukkan dalam syurga, dan orang berada dalam neraka dimasukkan dalam neraka, kemudian semua sudah settle. Yang perlu dikeluarkan daripada neraka untuk masuk ke dalam syurga sudah diselesaikan, sehingga pintu syurga akan ditutup dan pintu neraka akan ditutup. Sebelumnya Allah Subhanahu wa taala tunjukkan satu makhluk dan ditanya kepada penghuni syurga, "Wahai penghuni syurga, kamu tahu apa ini? Wahai penghuni neraka, kamu tahu apa ini?" Allah berfirman, ini adalah kematian. Disembelih kematian itu atau dibunuh kematian itu sehingga tidak ada lagi kematian bagi penghuni syurga atau penghuni neraka. Pada ketika itu penghuni syurga gembira tak terbayangkan. Pada ketika itu penghuni neraka menyesal tak terbayangkan. Itulah yang dikatakan yaumul hasrah, hari penyesalan. Ayat ini mengingatkan kepada kita untuk mengelak daripada menyesal di sana dengan kita menyesal di sini. Inna nahnu narithul arda man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Inna nahnu, sesungguhnya kami, Allah Subhanahu wa taala, narithul arda, yang mewarisi bumi. Wa man 'alaiha, kami juga yang mewarisi semua yang ada di atas muka bumi. Wa ilaina yurja'un, dan kepada kami mereka akan kembali. Salah satu nama Allah Al-Warith, yang maha mewarisi. Apa maksudnya Allah yang maha mewarisi? Kalau di dalam hukum faraid, Al-Warith itu orang yang mewarisi yang mati. Yang mati namanya Al-Muwarrith. Al-Muwarrith yang punya duit mati. Yang hidup mewarisi namanya warith. Barang yang diwariskan namanya irith. Ini dalam hukum faraid. Tetapi ini tidak sesuai dinisbahkan kepada Allah untuk mewarisi apa yang menjadi hak orang, karena Allah yang maha memiliki segala-galanya. Lalu apa makna pada Allah Subhanahu wa taala bila dikatakan Allah itu yang maha mewarisi? Dari siapa Allah mewarisi? Al-Warith, yang maha mewarisi, yang dimaksudkan adalah yang kekal dan maha memiliki segala-galanya. Selain daripada Allah, tidak kekal, tidak memiliki segala-galanya. Itu Al-Warith pada Allah. Sehingga dibezakan dengan manusia. Manusia menjadi warith dari muwarrith. Ada orang yang menjadi sebab dia memiliki. Dan ada barang yang dimiliki. Tapi Allah Al-Warith, yang kekal, yang maha memiliki selain daripada Allah. Tidak kekal dan tidak memiliki. Apa buktinya? Kita baca realiti masa. Kita berada pada abad yang keberapa? Kita berada abad yang ke-20. Abad ke-19 siapa yang berkuasa? Mana mereka berkuasa? Abad yang sebelumnya ada orang hidup dan semua punya duit. Mana mereka? Kemana duitnya? Bukankah sudah berpindah kepada orang lain? Ya,
Orang yang menerima duit daripada sebelumnya, mana dia? Mati juga. Seperti kita hari ini mewarisi daripada orang sebelumnya, saat yang akan datang orang mewarisi daripada kita, yang akan datang yang mewarisi daripada kita akan diwarisi oleh orang yang lain. Siapa yang kekal? Tidak ada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, yang kekal menjaga, mewarisi, memiliki bumi, langit dan semua ciptaan adalah yang Maha menciptakan Subhanahu wa taala. Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha. Kami yang mewarisi, kami yang punya, kami yang kekal. Allah Subhanahu wa taala beritahu seperti itu. Nabi Zakaria berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Ya Allah, jangan kau tinggalkan aku seorang diri dan engkau sebaik-baik pewaris. Apa maksudnya? Allah menerima warisan daripada Nabi Zakaria? Bukan. Untuk memberitahukan bahwasanya keterbatasan dan kelemahan yang ada pada Nabi Zakaria pada waktu itu dengan tiadanya zuriyah. Siapa yang akan menjaga setelah kewafatannya? Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun Nabi Zakaria punya waris pun juga tetap Allah yang maha mewarisi segala-galanya. Karena selain daripada Allah, kepemilikannya itu relatif, tapi Allah Subhanahu wa taala memiliki secara hakikat. Siapa yang cipta bumi, cipta langit? Allah Subhanahu wa taala. Yang ciptakan kekayaan dalam bumi, Allah Subhanahu wa taala. Apa yang digunakan oleh manusia? Manusia itu boleh buat satelit dan digantungkan di atas angkasa. Ya kan? Yang cipta bahan itu untuk boleh jadi satelit itu siapa? Besi itu siapa yang cipta? Yang cipta udara atau di atas itu ruang udara tak boleh ada gravitasi sehingga yang ada di atas tak boleh jatuh. Siapa? Orang-orang astronomi. Dia dapat benda dah ready. Hanya terkib saja, susun saja macam ni. Petani menanam beras, padi. Dia ke yang buahkan itu padi? Dia letak, dia kasih baja, dia siram. Lepas itu ditunggu. Dia kahwinkan ke itu tanah dengan biji supaya dan engkau kena berbuah padi ini sekian banyak. Dia cakap macam tu kah? Dia letak, dia siram, dia baja, dia tunggu. Dia jaga supaya tak kena virus atau macam-macam yang boleh merosakkan tanaman. Itu je dilakukan oleh manusia. Afara'aitum ma tahruthun? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Kamu tidak berpikir ke apa yang kamu tanam? Kamu ke yang membuahkan atau kami? Afara'aitum ma alladhi tashrabun? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun? Kamu tidak tengok ke air yang kamu minum? Kamu ke yang turunkan daripada langit itu atau kami yang turunkan? Yakni hujan tadi. Subhanallah Subhanahu wa ta'ala yang maha memiliki segala-galanya. Manusia mendapati dunia ini full furniture kalau itu rumah. Hanya sikit saja dilakukan sebagai usaha yang dilakukan manusia. Tak ada lebih daripada itu. Semuanya kerja Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi manusia sombong. Takbur. Tahu satu benda saja. Panggil surat khabar sini. Tunjuk. La hawla wa la quwwata illa billah. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mereka hanya tahu ilmu keduniaan saja. Tapi mereka lalai, tak tahu hal akhirat. Untuk apa tahu ilmu dunia yang memutuskan untuk dia kenal, untuk ambil manfaat di akhirat nanti. Untuk apa ilmu itu? Mana-mana ilmu yang memutuskan dirinya dari mendapatkan manfaat di akhirat, tak ada manfaat pada ilmunya. Lalu kalau orang belajar astronomi tak ada manfaat ke? Orang belajar arsitek tak ada manfaat ke? Ada. Kalau dijadikan matlamatnya untuk akhirat, ada manfaatnya. Bergantung kepada orang itu ketika belajar untuk apa. Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha.
Kami yang mewarisi bumi, semua tak ada, semuanya sirna, semuanya kekal. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allah yang maha berkuasa. Hari ini bagi kepada si fulan berkuasa. Esok diambil daripada si fulan bagi kepada orang lain. Begitu. Hari ini orang berkuasa, esok jadi orang yang dikuasai. Hari ini di atas muka bumi, yang berkuasa pun masuk dalam perut bumi. Ada yang tak berlaku seperti itu? Tak ada. Hanya Allah subhanahu wa ta'ala yang kekal dan tidak berlaku apa yang berlaku kepada manusia. Wa ilaina yurja'un. Semua kembali kepada aku. Pemimpin kembali kepada Allah. Rakyat kembali kepada Allah. Orang alim kembali kepada Allah. Orang jahil kembali kepada Allah. Ustadz balik kepada Allah. Murid balik kepada Allah. Tak ada semua yang tak kembali. Wa ilaina yurja'un. Untuk apa kembali? Ya disoal. Ini negeri atau ini negara atau ini bumi Allah punya. Dia yang akan hukum. Dia yang akan hisab. Dia akan perhitungkan. Dia akan soal setiap apa yang kita lakukan. Yauma idzin tuhaditsu akhbaraha. Nanti di hari kiamat bumi ini akan bercakap apa yang dilakukan oleh manusia di atas muka bumi. Wa ilaina yurja'un. Kepada kami mereka semua akan kembali. Wadhkur fil kitab Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Ingatlah, bacalah, kenanglah wahai Rasulullah Muhammad dalam kitab, dalam wahyu tentang kisah Nabi Ibrahim. Innahu kana siddiqan nabiyya. Sesungguhnya Ibrahim itu siddiq. Apa siddiq? Siddiq kalau orang itu jujur namanya shadiq. Kalau siddiq jujur pada dirinya dan membenarkan yang lain. Kalau orang berkata jujur saja namanya shadiq. Tapi kalau dia membenarkan sesuatu yang benar, itu namanya siddiq. Oleh sebab itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq digelari dengan As-Siddiq. Apa sebabnya digelari dengan As-Siddiq? Karena bukan hanya jujur dalam bertutur, tapi membenarkan risalah Nabi dan kabar yang datang daripada Nabi. Ketika diberitahu kepada Sayyidina Abu Bakar oleh Abu Jahal, katanya, "Ai Abu Bakar, teman kamu mendakwa kalau semalam dia pergi ke Baitul Maqdis dan semalam juga ia balik. Katanya kalau dia bercakap seperti itu dia betul." Ya, betul. Membenarkan apa yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini siddiq. Sama juga dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ada beberapa orang digelari dengan siddiq. Termasuk Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Siti Maryam, Siti Aisyah. Tetapi siddiq kepada Nabi berbeza dengan siddiq yang ada pada selain Nabi. Wadhkur fil kitab Ibrahim innahu kana siddiqan. Nabi Ibrahim adalah seorang yang siddiq. Dilihat gelaran siddiq pada Ibrahim pada beberapa keadaan. Yang pertama adalah ketika mendapatkan wahyu untuk menyembelih anaknya melalui mimpi. Dapat wahyu, tapi wahyu itu bukan malaikat datang, tapi melalui mimpi. Oleh sebab itu diberitahu kepada Nabi Ismail, "Ya bunayya inni ara fil manami anni adzbahuk fanzur madza tara." Ai anakku, aku melihat kamu, aku melihat dalam mimpi aku sembelih kamu. Bagaimana menurut kamu? Ya, ini memberitahukan aku mendapat wahyu dan wahyu ini benar. Kandungannya adalah aku diperintahkan untuk menyembelih kamu. Membenarkan wahyu dulu. Karena terkait dengan kehidupan seseorang, hak seseorang, maka diberitahukan wahyu itu kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi Ismail. Maka Nabi Ismail mengatakan, "Ya abadif al-matu marsatajiduni insyaallah minas sabirin." Di sini membenarkan kepada wahyunya Allah walaupun begitu mencabar.
Seseorang itu akan berhadapan dengan ujian di mana dia lebih percaya apa yang dilihat oleh matanya atau didengar oleh telinganya dengan apa yang dia tahu daripada firman Tuhannya atau sabda nabinya. Mana yang didahulukan? Ini depan mata. Tapi bertentangan dengan apa yang dikata oleh Nabi atau difirmankan oleh Allah. Bagi seorang yang beriman, dia akan percaya dengan apa yang dikatakan oleh Allah dan Rasulnya dan mendustakan matanya. Sebab tidak mungkin apa yang difirmankan oleh Allah dan disabdakan oleh Nabi salah, sementara apa yang dilihat oleh mata mungkin saja salah. Ini keyakinan sebagai seorang mukmin terhadap firman Allah dan juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala satu hari Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan Miqdad ibn al-Aswad disuruh oleh Nabi untuk menangkap seorang perempuan yang menyimpan surat daripada Tha'labah bin Hatib. Hatib bin Abi Balta'ah. Ada surat dihantar kepada perempuan yang mendedahkan rancangan Nabi untuk datang ke kota Mekah. Sementara Nabi menginginkan rancangan ini disembunyikan dan tak ada siapa yang tahu. Ada seorang dedahkan. Dengan dihantarkan surat, serahkan kepada perempuan untuk dibawa pergi ke Mekah. Nabi dapat tahu daripada Jibril. Nabi perintahkan kepada Sayyidina Ali. Dengan Miqdad, kau pergi perempuan tu ambil surat tu. Jangan sampai surat tu sampai ke orang Quraisy. Dikejar, jumpa perempuan tu. Mana surat? Surat apa? Kata si perempuan tu. Tengok sana, bongkar sini, walhasil semua cari tak jumpa. Kata Miqdad bin Aswad, macam mana tak jumpa? Kata Sayyidina Ali, kalau Nabi cakap ada, mesti ada. Dah tengok dah semua dah bongkar semua, tak ada. Lebih percaya apa yang Nabi kata berbandingkan usahanya mencari tak jumpa. Kata Nabi, ambil itu surat, tak akan kembali daripada tempat itu kecuali dengan surat. Last sekali bagi tahu, wahai hamba Allah, kamu beri elok-elok itu surat, kalau tidak aku buat kepada engkau yang kau tak suka. Dengan cara apapun juga. Diancam seperti itu dan serius, barulah dikeluarkan surat itu di tempat yang tak mungkin lelaki akan pergi cari di tempat tersebut. Ada juga suratnya. Daripada mana dia berkeyakinan seperti itu? Kata-kata Nabi, ambil surat itu, diambil. Ya Yahya khudul kitabah biquwwah. Siti Maryam mendapat perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk kasih goyang pokok korma supaya dia boleh makan buah korma. Kalau pokok getah kasih goyang mungkin. Dia tipis dia punya pokok tuh. Tapi pokok korma siapa boleh kasih goyang? Mike Tyson pun tak boleh kasih goyang. Kuat pokok korma itu bukan sembarangan. Tengok pokok kelapa sawit macam mana. Coba kasih gerak. Allah Subhanahu wa taala suruh kepada Siti Maryam, huzzi ilaiki bijid'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiyah. Hai Maryam, engkau pergi pada pokok itu kasih gerak itu pokok. Siapa yang suruh? Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak guna akal fikiran, mana boleh perempuan hamil nak kasih gerak pokok itu? Dan peliknya, itu buah korma itu kan di atas itu. Dan kalau nakkan buah korma itu jatuh, guna batu lempar ke. Ambil kayu, suruh petolak macam tu buahnya supaya jatuh. Tidak. Disuruh oleh Allah untuk kasih gerak al-jidhi'. Tahu jidhi'?
Itu kalau pokok korma itu apa batangnya daripada bawah yang dekat dengan tanah itu namanya jadhi. Yakni batang yang paling dekat dengan tanah. Nah, kasih gerak macam mana? Untuk diajar oleh Allah supaya kita itu kalau dapat perintah dari Allah jangan tengok yang lain, la usaha kita wala bagaimana kekuatan orang. Yang suruh Allah sami'na wa ta'na, yang suruh Nabi sami'na wa ta'na, yang dikatakan oleh Allah dan Rasulnya sami'na wa ta'na, walaupun mata kita melihat selain daripada apa yang dikatakan oleh Allah dan juga Rasulnya, kita lebih percaya dengan apa yang difirmankan oleh Allah dan Rasulnya berbandingkan kepada apa yang didedahkan oleh manusia. Zaman ini, mana orang lebih percaya? Firman Allah dan Rasulnya atau saintis yang sudah masuk laboratorium, dia buat kajian, profesor, kita jumpa ini, jumpa. Kan? Macam-macam yang dijumpai. Kemudian kita, wah betul lah. Sehingga keimanan kepada apa yang dijumpai oleh manusia lebih meyakinkan kepada hati berbandingkan kepada apa yang difirmankan oleh Allah dan Rasulnya. Fahim dong? Nanti akan macam-macam dijumpai. Nanti akan kata macam-macam perjumpaan. Ini tudung nih kan, dia tak sehat untuk rambut. Allahu alam. Karena dalam tudung itu kalau kena panas matahari dia akan berkeringat sehingga dia menyebabkan kepada kepala. Kepala dia tak sehat, suruh buka tudung. Saintis kata macam tu. Kita akan ikut siapa? Walaupun itu pada akhirnya umpamanya terbukti, tetap apa yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya lebih benar berbandingkan apa yang dijumpai oleh saintis pun kadang-kadang berbalah satu dengan yang lain kan. Kadang-kadang orang bicara tentang kita pun jadi pening COVID-19 punya case kan. Kita pun jadi satu kata macam ni, satu kata macam ni. Jadi kita mau dengar siapa? Last kali kita buat fatwa sendiri. Karena tak ada siapa kita nak rujuk. Tapi kalau Allah yang berfirman, kalau Nabi yang bersabda, akal siapa boleh nak nilai itu firman Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Jadi berbicara tentang apa yang difirmankan oleh Allah dan Rasulnya pasti benar. Itu sudah tak ada lagi keraguan-raguan supaya keyakinan kepada apa yang difirmankan lebih daripada apa yang dibuktikan oleh orang-orang atau penemuan-penemuan yang baru. Innahu kana siddiqan nabiyya, sesungguhnya Ibrahim itu adalah siddiq, seorang yang siddiq, benar dan membenarkan apa yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, nabiyya dan seorang nabi. Idz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka syai'a. Allah pada pertemuan yang akan datang kita akan bahaskan tentang kata-kata Nabi Ibrahim dan ini adab anak kepada orang tua hatta orang tuanya bukan Islam. Macam mana bersopan, macam mana berlembut, macam mana menjaga tutur kata ketika berbicara dengan orang tua. Hatta orang tuanya itu berada dalam dosa yang paling berat, yaitu syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apakah kedudukan orang tua kepada anak? Katanya, huma jannatuka wa naruka. Orang tua kamu itu surga kamu atau neraka kamu. Terserah. Nak masuk surga, kamu bakti kepada dia. Jaga, hormat. Jangan marah-marah. Jangan mendahulukan pasangan dibandingkan orang tua. Jangan mendahulukan kawan daripada orang tua. Jangan menganggap orang tua macam babysitter untuk letakkan anak saja di rumahnya. Layan, ziarah, bikin happy, bawa jalan. Jangan tiap hari raya saja call hantarkan surat kad happy birthday atau anniversary. Bikin senyum, bikin gembira. Faham dong? Apa sebab?
yaitu surganya kamu atau nerakanya. Bertuah kepada mereka yang masih ada orang tua. Luang, kata baginda Rasulullah ketika menaiki mimbar, katanya Jibril datang kepada Nabi. Katanya, ya Muhammad, man adraka abawaihi aw ahadahuma falam yadkhul jannah aba'adahu Allah. Qul amin, faqultu amin. Hai Muhammad, siapa orang yang dapat kedua orang tuanya atau salah satu lalu tak masuk surga dengan berbakti, maka anak itu adalah anak yang jauh daripada rahmatnya Allah. Katakan amin, kata Nabi, amin. Oh, ada orang tua. Habib, orang tua membebel, Bib, tak berhenti-berhenti. Kalau dia membebel banyak, sediakan telinga untuk mendengar banyak. Kalau sudah tiada, Anda akan rindu dengan dia membebel. Apa sebabnya? Jannatuka wan naruk. Itu surga kamu, neraka kamu. Kamu pilih saja. Adakah kita punya emosi lebih berharga berbandingkan mendengarkan bebelnya orang tua dengan kita bersabar? Siapa kita untuk kita boleh melihat kita ini lebih menyikapi dengan sikap negatif kepadanya, kepada orang tua. Sementara apa yang kita ada sekarang sebabnya adalah kita punya orang tua juga. Anda seorang yang berjaya, berilmu, siapa yang melahirkan Anda? Anda punya segala-galanya, ada baru kahwin, ada anak. Siapa yang menjadi sebab Anda ada? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita menjadi anak yang terbaik bagi orang tua dan orang tua terbaik bagi anak, insyaallah. Yang masih hidup daripada orang tua kita, mudah-mudahan diberi sehat walafiat. Panjang umur dalam keadaan taat ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan daripada orang tua yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan anaknya sentiasa mengingatinya, mendoakan, menghantarkan bacaan Fatihah, bersedekah untuk orang tuanya, supaya gembira orang tua di barzakhnya karena melihat bakti anak masih berterusan walaupun orang tuanya sudah tiada. Mudah-mudahan orang-orang tua yang sudah pergi ke rahmat Allah dilapangkan kuburnya oleh Allah. Dan amal ibadah anak dengan hadirnya di majelis ini disampaikan juga kepada mereka di alam barzakhnya. Supaya setiap cahaya solawat yang dibalas dengan 10 kali, mereka pun juga dapat insyaAllah. Dan mudah-mudahan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan yang tertinggi yang Allah beri kepada mereka berada di alam barzakh. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita untuk menjadi anak yang terbaik bagi orang tua yang sentiasa mengingati kepada mereka, mendoakan dan juga melayan dengan baik. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, bergaullah kamu kepada orang tua kamu di dunia dengan baik. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.